Silattorpunga qavani kujatingaatsiatsinni qeqertami Innaarsuttalissuarmiilluta. Ataataga anaanagalu pingasuinnaavugut, inunnillu allanik takusuitsuuvugut. Ilami angisoorsuanngorpunga suli isertortutut ittuarluta. Anaanalu qaqqikkaangatta kangitsinni qaqqarsuaq qaarajuttoq isigisarpara. Silagissuarmi soorlumi qeqertaq qaarajulluni kajungernartoq. Ataatarput sapertinnani aallanngitsoortanngilaq. Ilami ukiorloriassagaluarpat saariarfissaqanngilagut. Arlalinnik queqarpugut. Pingasunik ileqqasunik iliveqqueqarpugut. Ukiakkut pueqqortikkaangat orsunik ilivitsuutinillu immertarput. Taama ukiut ingerlapput. Angajoqqaakkalu eqqissisimalluinnarpugut. Ajoqaarli inuuneq taamaattoq killeqartarmat. Ilaanni artornartaraluartunik. Ukiut ingerlaneranni nukaqalerpunga aqqaluaqalerlungalu. Pilluarneq misigisimajuarparput uanga qatanngutikkalu. Uanga naajatut atsigilersunga. Tassa timiga inertutut misigilersungalu anaanarput napparsimalerpoq. Ukiunukua kingulliit anguterpaat ataatsimik arnartallit, arnaqquassaamik ningiullit, avannatsinni kititsinni nunasisut tikeraarfigisarivut. Uagutsinnullu tikeraartarput. Soorlu anorlillaraangat ukiumi piniarnissaminnut imaq tamaviaarnartissimagaangamikku. Ilissitorluinnaq oqalupput. Uanga angajoqqaakka qavanngarnisaapput. Anaanalu oqartarpoq: Ataatarsi akeralissuuvoq, sissuertarniaritsi. Paasisarparput akeraqaleriarami qimaasimasoq. Inuttaa tamakkuninnga oqalunngisaannaraluartoq uagut ilisimavarput taamatut pisoqarsimasoq. Ajornaqaaq. Anaanarput napparsimagaluttuinnarpoq. Kiisa ukiarsalillartoq toqunnguarsinnarmioq. Qulitsinnut qaqqittarfitta saqqaatungaatigut iliverparput. Inuummi kialuunniit asasani alianaageqisaanut iliumallaaraa eqqissisimaqqiullugu tarningalu nuannaaqqullugu. Taamaasilluta ullut uagutsinnut nikallornartut kiserliornartullu atuutilerput. Tassami ataatarput aallaraangat pingasuinnanngorpugut. Tamaani qeqertami inuilaarsuarmiittumi. Tassalumi aqqaluannguarput qiajualersarpoq. Angisuunnguugaluarpoq piuminaatseqaarpullu. Nukkama paariniarlugu sapileraangamiuk qiaqatigilersarpaa. Taamaasigaangata uanga suliniarlunga sumik oqimaatsumik nanertorneqartutut misigisimalersarpunga. Tassami qatanngutikka qiajuarmata uangattaaq eqqissisimajunnaarpunga. Suliassakka sipporusimajuarpakka. Kiisa ataatarput piniarnissaminut kajumikkunnaartutut ilivoq. Meeqqani aliasuttut nalliginermik. Ullukilliartortillugu ajorsigaluttuinnarpugut. Ataatarput mulugaangat taarsinersuanut silami utaqqisariaqartarparput. Soorlumi illumi sumik ersigisaqarluta. Aamakkulu ataatap tikiussugai attorneqaratik asuli timmissat ammallattaarlugit ilanngarterpaat. Ilami anorlillaraangat qujanartassusia ataatarput tikisimaniassammat. Suli taamaattuartugut kiisa ullukinneq nalliuppoq. Soorlumi sila qaammassaartoq. Tamassuma nalaani ataatarput nipaarlunngorpoq. Sumilluunniit nuannaarutaarulluni. Taamaaleruttortugut ullut ilaanni iteriallaratta avannersorsuulluni natsimasorsuusoq. Ataatarput uninngassasoriniarlugu kapittat marluk tigullugit aallarpoq. Aterfioratsigu sumillu ilassineqarata avalakkiartuartuannguarsinnarpoq. Qeqarpugut tamattalu qialluta. Issarsuaq kiinnatsinnut pussukulaaginnaavoq. Persoralaartarpoq nallutsinnut nuisasunut qasilisumik. Tassaniiginnarsinnaanngilagut, oqarpunga. Aqqaluannguarput amakkiuppara. Qummut aallaratta nukannguama qialluni malippaatigut. Tumigut tamaasa qullinik kuserfigivagut. Ilami nunaqarfinnguarput soorlumi toqup amiilaarnartup sioorasaraa. Tassami nalunngilarput ataata utissanngippat alla siunissarinagu perlissasugut. Imaluunniit aliasunnermik toqussasugut. Ullut naaqimmata qaamaneq sila ajortillugu sivikeqaaq. Nerisinnaannginnatta nerinngilagut. Tassami eqqatsassimanermik. Taarsilermat pinngitsuusaarlunga anivunga. Silatitsinninngaanniit ataatatta nuiffigisartagai misissoraluarumallugit. Asuliunngitsoq qinerniarlunga avannamut qiviariallarama avannatsinniit kititsinniit nittaalarsuaq toqqulertoq. Taamaasisorlu pilerpara Aqqaluannguarput anisimalluni imaq isigisara nakkuttuarsinnaraa. Qummut qiviariarluni oqaratannguarpoq. Aleqaraarsuk ataata tikissangatippiuk? Ila soorlumi apeqqutip taassuma timiga ikilersoraa. Tassami nalunnginnakku ataata nalorninartumik aallarmat. Sumillu akinagu tigugakku eqqullugu innartippara oqarfigalugulu: Sininniarnianngusarit, immaqa ataata aqaguluunniit tikikkumaarpoq. Nalliginermik isiginerluunniit sapingajappara. Sunaaffa taamani nallinnanngitsoq. Taarsilluinnarpoq. Qiarsussuaq kisiat tusaalerparput. Nerinngilagut. Tassami eqqatsassimanermik. Ilakka qianermik merngoorlutik sinilerput. Taamaallunga tusaaniagaqalerpunga. Soorlu ila qiarpaluk. Tassamiuna arnaq nipitoqisumik qiarpaluttorsuaq. Paangiuppallappoq. Tassanngaannaq eqqarsaatissama tikippaanga. Ila anaanarput uummarnerluni. Tassami torsuunnut appakaappallappoq. Ilannguakka orniguttut tamannguisa sakissannut pakkuppakka. Tassalumi puttutileqaaq. Aarit, katakkut pisseqaaq. Illit takornarnaqaatit. Ataatajuna. Arnakasimmik mikisumik unermittoq. Ingerlaannarluni illermut ilivaa. Qiviaramisigullu qungujulluni oqarpoq: Anaanaqanngitsunnguugassi, tassa anaanatut tulaffissarsi. Oqaaseq tupinnartoq. tuppallernartoq. Tassanngaanniit nuannaalerpugut. Nalulluinnaratsigu anaanaq assiminik taartissaqanngitsuusoq. Qiasorsuaq nipangerami qiviariallartoq: Sunaaffaana taanna anguterpaat avannatsinniittut arnartatuaat. Ullut ingerlapput. Qaammariartuaaq. Anguterpaat tikeraartuatsianngorput. Angajullersarsuata tupinnartumik asavaatigut. Soorluli ilai taamatut inngitsut. Taamaallunga maluginiartalerpara Aqqaluannguarput arnarsiatta kusaginngikkaa. Isumaliorpunga sissuerumallugu. Upernaqaaq. Sila alianaatsorsuanngorpoq. Nuannaartugut ingalluta nuannaalerpugut. Atitsinniipput sioraatsiannguit aasami nuannersorujussuit. Silagissorsuugaa ilaanni sioraannguit timaannut pillunga qapialerpunga. Nukara Aqqaluannguarpullu sioraannguani naloraarput. Ilami kiaqimmat. Arnarsiarput illumi sulisillugu. Aqagu tupissamaarpugut illu qulaajassammat. Ilakka nuannaartut isigalugit isumaliulerpunga ukunnguit soorlu ukioq taamaalissanngitsut. Alarniariarikka ila sunarsuaruna. Imarpallallarmat ilamalu nipaat tusarlugu suaarpakka sunaana tungaannullu aallarlunga. Aqqalua milortingajaqaaq, nukkama suaarpaanga. Aqqalua annilaangalluni qiasunnguaq ornippara. Sumullu milluut tussoralugu aperalugit. Sunaaffa Aqqaluap saninnguanut tussimasoq. Tikkuarmagu pileriarpara sunaaffa torsuup sioraaniittoq ujarakullakasik. Meeraallungali takusartagara ilisareqqissaarlugu. Naloraarfiat ikkaqimmat qulaaniit isigiinnarpara tigunagulu. Majuariarlunga taassuminnga Arnarsiarput oqarfigaara. Pinngitsuujumalluinnarporli. Uangali nalunngilara pisuusoq. Anigama isumaliorpunga: Sianeeq, sooq misiarpit? Tassanngaanniit aallarnersumik annilaanganersuaq pigilerpara. Ataata tikimmat pisimasumik ilisimatippara. Uerujussuarluni isigaanga oqarfigalungalu: Sumilluunniit ajortumik misigisaqaraluaruit Arnarsiarsi ajortumik pissanngilat. Arnarsiarsi taamani aagakku anguterpaat siorasaarpaannga. Ajortumik pineqassappat ilissinnguit akiniutigineqarumaartusi. Taamatut tusarama aliatsaqaanga. Tassami paasilluinnarpara Aqqaluannguarput pikkarniarneqalersoq. Aasarsuaq qaammartaartorsuanngorpoq. Uangali eqqarsaatikka ajorsigaluttuinnarput. Tassami ajornerusoq paasilerparput. Aqqaluannguarput nerisamigut killilersorneqalersoq. Aasarissimmat ima ingasatsigivoq: Ataatap tikissimanerinnaani nerisalerpoq. Ataatalu aallaraangat nerisassaanik tuneqqunngilluinnartarpaa. Ilami nallinnartunnguaq puigugassaanngilaq. Oqaluttuartoq nipangerpoq. Qullii uluaasigut kuulerput. Soorlumi taamani pisimasut ippassaq pisimasut. Isaasa saavini ersaringaaramik. Tusarnaartut nipaqanngilluinnarput. Oqaluttuartumullu tiguartilluinnarsimallutik. Soorlumi pisimasunut ilaasut. Qilerteqqortuup kammalaatikasia Paarnaquu sumik nillinngivilluni tusarnaaqataavoq. Kamikasinilu nutaanngeqigamik sisulloqisut peqqutissaaleqarpasissumik tagiallattaarpai. Nikuinnialinnguatsiaraluarluni pangalulluni qattap tungaanut aallarpoq. Tikikkamiullu qaluseriarluni imerluni. Qilerteqqortooq toqqarlugu isaasigut qiviarpaa. Nipikitsunnguamillu oqarluni: Nuanneqaatit, oqaluttuarniarit. Taamatut oqariarluni iniminut uterpoq ingilluartiterlunilu. Silagissuaq atoruminavippoq. Silalu nillataarpoq unnuaammat. Seqineq samunga pukkilingaatsiarsimavoq. Erniinnannguarlu qummut aallaqqikkumaarpoq. Qaqqanut portunernut tarrilaartaraluarluni nueqqittarpoq. Kusaginngitsuugassaanani. Oqaluttuartoq nangippoq. Aqqaluannguarput nerileraangatta kaaqaluni sassartertarpoq. Sukangaqisumillu arsaarneqartarluni. Uagut neriniapalaartarpugut anernigut nipillit. Qiasunngunermik. Neritilluta manutsinnut nakkaatitsisarpugut. Isertoqqissaarluta tamussiussuuttarlugit. Malunnartumik tamatta sanigorpugut. Tassami taakkuarsiornermik. Aamakkua piliarpassuit. Allallu nutaat ataatap tikiussugai. Ataata tikilluni nerileraangat Aqqalua tingiinnavilluni nereqataalersarpoq. Arnarsiattalu upissutinngitsuussanagu. Soorlulu aasiit aatsaat nerilersoq, oqararaaq. Ingasatsikkiartuinnarpoq. Kiisa tasiortalerpaa. Uatsinnit tamussarneqarnissaa pinaveersaarnermik. Aasimmiaasiit nammineq nerilillarmat uagullu nereqqulluta imminukasik igiinnarlunga erseqqissumik aperaara sooq uagutsinnut taamak ajunngitsigaluni Aqqalua taamaaliorneraa. Nangaajallagani akivaanga: Ataatarsi uanga ernertaarukkumaarakku, arnap allap kinguaavanik nukappiaqqamik inigisatsinni perortoqarnissaa kissaatiginnginnakku. Aliatsaqalunga qullinngilanga. Inuttanngua paasisaqaqqunnginnermik. Ataata tikimmat aammaarlunga tamatuminnga ilisimatippara. Masimmi qaanut pulluni taannaqa qialerpoq. Massippoq. Sallaallillarlunilu oqarfigaanga aalajangersimarpalulluinnarluni. Arnarsiarsi piumasaa soorunami annerutinneq saperaluaqaara. Kisianni tamannguassi ikkatigisaallusi toqunissarsi saperneruara. Aqqalua imaanut iginneqaannarniarli, maani nunapalaami naalliuinnassanngilaq. Samunga pilluarfimmut immap naqqata ataaniittumut aallassaaq. Qiangaalerlunga oqarfigaara qanoq ililluni tamanna suliarineqassanersoq. Akeriallaraanga. Aqqalua asasimaqinerpat illit tamanna naammassisariaqarpat. Nipangersimatsiarpugut. Tamattalu nakangalluta. Ataata, qanoq ilillunga? Illit ataataavutit, oqarpunga. Massippoq. Toqqarlungalu isigalunga. Isinik taama aliasupalutsigisunik takoqqinngisaannarpunga. Naamerluinnaq uanga erninnguara taamatut pineq saperluinnarpara. Illit naalliutaaniit aniguisinniariaruk. Oqarfigaanga. Ullut ingerlapput. Maluginiartalerpara ataata nerisaminik illigisaaruttoq. Aqqaluannguarput ima sanigortigaaq kiinaaniittut saanii qattusoorsuanngorput. Atisanilu pooriinnarpai. Aliasunnermik sinissaaginnaqaanga. Unnuat ilaanni eqeeqigamaasiit imminut aalajangerpunga aqagu tamanna naammassiniarumallugu. Sinnarliorsimaqalunga iterpunga silarsuaq kusanarluinnartoq. Unnuami pujorsimalluni pujuilillartoq. Soorlumi uannukasik ajorsaariinnartoq. Ullorpalersoq Aqqaluap ornippaanga uppeqqajaalluni. Tassami nukillaavippoq. Tikeriarlunga oqapalaarpoq. Aleqaraarsuk, naakka annereqaakka. Tigoriarlugu qummut aallaruppara. Nukannguara qanoq pisoqarnissaanik ilisimatereersimasara malitsigalugu. Aasimmiaasiit anerninnguakasigut nipeqarput. Tassali tussunngukasikkaluarnermik. Ingerlarusaarpugut. Ila silarsuaq sumimmi taava naakkinnittunik inoqarpa? Eqqarsarpunga. Aqqalua talinni ujaqqatut oqimaatsigaaq. Nalunngilara toqumut annilaarnartorsuarmut ingerlallugu. Tigummisama aperaanga: Aleqaraarsuk sumunnaatileqaarsingaana? Apeqqut annernartoq. Silat taamani annikiginannguakasik. Innaarsunnguaq qulangerparput. Tassalumi piffissaq nallilerpoq. Peqippunga sioqqanillu tigusillunga. Tassanngaannaq isaasigut milorpara. Ueruatorluni qissasertorlu innaarsukkut naluppara. Taamaalisorlu nukannguakasigalu nipaa tusaqqornartoq tusarparput. Nipigut attaasa nunami assakaalerluta. Taamaasilluni suliaq amiilaarnartoq naammassineqarpoq. Qilerteqqortooq nipangerpoq. Qullingiartorpoq. Tusarnaartut tupassimarpaluttumik isikkoqalersimapput. Sumik qarluallattoqanngilaq. Sila nipaqanngilluinnarpoq. Anoreqanngingaarami nujarluunniit aalariarneq ajorpoq. Unnuaagaluarluni qaamaqaaq. Seqineq ungasinngitsukkut qummut aallassaaq. Ullaaralaannguaq meeqqat iteralissapput. Aallaarsimaffillu itertutut ilerumaarpoq. Qilerteqqortooq ukkissitsiarpoq. Kiinarsiortutut ilani naasaqarpai oqarlunilu: Ila asulersuaq pigaartilerpassi. Aamma piniartortagut aallartussaapput. Oqaqqinnialinnguatsiaraluartoq nipi qatitooq tutsiuppoq. Qilerteqqortooq, taamatut eqqarsassanngilatit, oqaluttuartutit tusarnaarlutik nuannerluinnarputit. Aamakkua piliarpassuagut, sussa ullumikkut aallanngikkaluarutta. Qaa, oqaluttuat nanginniaruk, nuanneqaatit. Aataarsuaq eqqissisimarpaloqaluni oqaluppoq nangillunilu: Ilaa ukorsii. Oqaasia naarpianngitsorluunniit taperseramikku: Ilumut, ilumut. Qalleraatiusaannaq oqaaseq piuatsianngorpaat. Qilerteqqortuup issianini iluarseqqaarallarujaa. Qasulerussi oqarniarisi. Nipikiluallaannarpoq oqartoq. Oqaluttuaqqilerporlu. Pisimasup tamatuma kingunnguagut ima allanngortigisimavunga, soorlu uangaananga. Suut kusanartut silarsuup pilersitai nuannaarutigiunnaarpakka. Annernartut, alianartut, silarluk soqutiginngilakka. Pisimasut suulluunniit itertinneq sapertutut ippaannga. Ullaakkut itertarpunga kamallunga. Unnukkullu innartarpunga kamallunga. Ataatannguakasipput ullorpassuit nipisinngilarput. Taamaaseruttortugut anguterpaat angajullersarsuat tikeraarpoq. Isersimalersorlu arnarsiatta nerisassaanik tuneriarlugu nereqquaa. Qiviariarluni oqaratannguarpoq: Naammi piniartussannguat. Tassa Aqqalua pigaa paasivarput. Oqartoqanngilluinnarpoq. Taannaqa nikittaatilerpaatigut. Qarluallattoqanngilaq. Paatsuungarpasilluni arnarsiarput isigilerpaa oqaatsinilu uteqqillugu: Naammi piniartussannguat. Arnarsiarput oqaratannguarpoq: Issaruna aleqakasiisa paaralugu qulitsigut sisoortissimagaat immamoortillugu. Sumik nillersoqanngilagut. Oqartoqanngilluinnarpugut. Tassalumi upperivaa. Oqannginninnut pissutigaara tamanna nukkannut kingunipiloqarnissaa annilaangagigakku.